हरिः ओम्। Shri Gurubhyo Namaha. These shlokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Simple meaning of Dasakam 87, Sloka 1. The Brahmin named Kuchela, also known as Sudama, was your classmate in the ashram of sage Sandipani. He was deeply devoted to you. As a householder, he lived a simple and peaceful life with full control over his mind and senses and had no desire for wealth or worldly pleasures. ஸ்லோகம் 1. சாந்திப்பனி முனிவரின் ஆசிரமத்தில் உங்கள் சக மாணவராக இருந்த குச்சேலர் என்ற அந்தணர் உங்கள் மீது ஆழ்ந்த பக்தி கொண்டிருந்தார். ஒரு இல்லறவாசியாக அவர் எளிமையான மற்றும் அமைதியான வாழ்க்கை வாழ்ந்தார். மனம் மற்றும் புலன்கள் மீது முழுமையான கட்டுப்பாடு கொண்டிருந்த அவர் செல்வம் அல்லது உலக இன்பங்கள் மீது எந்த ஆசையும் கொண்டிருக்கவில்லை. ശ്ലോകം 1. കുചേലൻ അഥവാ സുധാമൻ എന്ന ബ്രാഹ്മണൻ സാന്ദീപനി മഹർഷിയുടെ ആശ്രമത്തിൽ അങ്ങയുടെ സഹപാഠിയായിരുന്നു. അങ്ങയോട് അദ്ദേഹത്തിന് ആഴമായ ഭക്തിയുണ്ടായിരുന്നു. ഒരു ഗൃഹസ്ഥൻ എന്ന നിലയിൽ മനസ്സിൻ്റെയും ഇന്ദ്രിയങ്ങളുടെയും മേൽ പൂർണ്ണ നിയന്ത്രണത്തോടെ ലളിതവും സമാധാനപരവുമായ ജീവിതം നയിച്ച അദ്ദേഹം സമ്പത്തിനോ ലൗകിക സുഖങ്ങൾക്കോ വേണ്ടിയുള്ള ആഗ്രഹമൊന്നും ഉണ്ടായിരുന്നില്ല. Sriman Narayaniyam, Dashakam 87, Sloka 1. Kuchela Nama Bhavatah, Kuchela Nama Bhavatah, Kuchela Nama Bhavatah, Satirthyatam, Satirthyatam, Satirthyatam. Kuchela Nama Bhavatah Satirthyatam, Kuchela Nama Bhavatah Satirthyatam. Kuchela Nama Bhavatah Satirthyatam. Gatah sa Sandipani Mandire Dvijah. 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 Kuchela Nama Bhavatah Satirthyatam. Gatah sa Sandipani Mandire Dvijah. Kuchela Nama Bhavatah Satirthyatam. Gatah sa Sandipani Mandire Dvijah. Kuchela Nama Bhavatah Satirthyatam. Gatah sa Sandipani Mandire Dvijah. Tvat eka ragena dhana adi निस्पृहः. त्वत् एकरागेण धन आदि निस्पृहः. त्वदेकरागेण धनादि निस्पृहः. त्वदेकरागेण धनादि निस्पृहः. त्वदेकरागेण धनादि निस्पृहः. दिनानि निन्ये प्रशमि गृहाश्रमी. दिनानि निन्ये प्रशमि गृहाश्रमी. दिनानि निन्ये प्रशमि गृहाश्रमी. त्वदेकरागेण धनादिनिःस्पृहः. दिनानि निन्ये प्रशमि गृहाश्रमी. त्वदेकरागेण धनादिनिःस्पृहः. दिनानि निन्ये प्रशमि गृहाश्रमी. त्वदेकरागेण धनादिनिःस्पृहः. दिनानि निन्ये प्रशमि गृहाश्रमी. कुचेल नामा भवतः सतीर्थ्यतां. गतः स सान्दीपनि मन्दिरे द्विजः. त्वदेकरागेण धनाधिनिस्पृहः. दिनानि निन्ये प्रशमी गृहाश्रमी. कुचेल नामा भवतः सतीर्थ्यतां. गतः स सान्दीपनि मन्दिरे द्विजः. त्वदेकरागेण धनाधिनिस्पृहः. दिनानि निन्ये प्रशमी गृहाश्रमी. कुचेल नामा भवतः सतीर्थ्यतां. गतः स सान्दीपनि मन्दिरे द्विजः. त्वदेकरागेण धनादिनिस्पृहः दिनानि निन्ये प्रशमी गृहाश्रमी। कुचेलनामा भवतः सतीर्थ्यथां गतः स सान्दीपनिमन्दिरे द्विजः त्वदेकरागेण धनादिनिस्पृहः दिनानि निन्ये प्रशमी गृहाश्रमी। कुचेलनामा भवतः सतीर्थ्यतां गतः स सान्दीपनिमन्दिरे द्विजः त्वदेकरागेण धनादिनिस्पृहः दिनानि निन्ये प्रशमी गृहाश्रमी। कुचेलनामा भवतः सतीर्थ्यतां गतः स सान्दीपनिमन्दिरे द्विजः त्वदेकरागेण धनादिनिस्पृहः दिनानि निन्ये प्रशमी गृहाश्रमी।